Assalamualaikum semua. Lah sarapan kalian ko? Sarapan tu bagus jo buah, sebab buah ni bagus untuk pencernaan kalian. Ko indak. Pagi lah kalantang lontong. Alun tu kanyang kau lai. Kau pupulo jo bakwan jo laru kutu. Sudah tu, dak jo kanyang kau doh. Kau makan lo salah lauk lai. Dak do pueh muluik kau nan cangok tu lai. Kau buek lo kopi. Sudah tu badan kau lah lapuak. Sibuk lah kau mancari ubek untuk panguriang badan. Teh hijau lah, pil iko lah, pil itu lah. Dak jo kurih-kurih badan kau doh. Malah boleh kau ulang. Produk ako dak bapangaruh ka badan den mah. Memang dasar kau tu cangok. Tu produk urang lo kau salahan. Produk urang kau makan. Nasi kau lantak juo. Dak lo cukuik sapinggan, batambuah lo kau. Dak lo kau olahraga doh. Susu lah kau minum. Susu dak lo susu murni lah. Susu bagulo. Badan ka gapuak kau. Ado yang ngecek. Kalau makan buah tu den pagi ndak talulu di muluik den doh. Yang di utak kau tu yang kau pikiakan, ma nan lamak itu den makan. Ndak model itu doh. Ma nan bermanfaat, apo yang ado dalam makanan tu, apo vitaminnyo, itu baru den makan. Itu baru. Kau indak, lamak mah, baru makan. Oh, sate situ lamak, baru den makan. Oh, lontong situ lamak, pizza situ lamak, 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 lamak yang kau pikiakan. Sudah tu naik gulo kau, naik tensi kau. Baru kau salahan. Salamo ko den salah makan mah. Lah bapanyakik, baru kau sadar. Nah, sebelum bapanyakik tu, makonyo awak pandai mamilih-milih makanan. Sebab makanan dakek lua tu awak ndak tahu doh, bara Ajinomoto-nyo masuak aneh, bara garamnyo masuak aneh. Awak ndak tahu. Nan tigo ganggam, bara lamak, nan kanyo juanyo ko, nyo ndak pikian kesehatan urang. Ingat den. Pagi dengan lemon panas. Ini fungsinyo untuk anti cancer. Banyak pagi kau minum teh, gulo 3 sendok, kurang manih juo dek kau tu, batambah lai 2 sendok. Banyak ka sakik gulo kau.